libellule. Près de l'étang, sur la prêle, vole, agaçant le désir, la libellule au corps frêle, qu'on voudrait en vain saisir. Est-ce une chimère, un rêve, que traverse un rayon d'or? Tout à coup elle fait trêve à son lumineux essor. Elle part, elle se pose, apparaît dans un éclair, et fuit, dédaignant la rose, pour le lotus froid et clair. À la fois puissante et libre, sœur du vent, fille du ciel, son aile frissonne et vibre, comme le luth d'Ariel. Fugitive, transparente, faite d'azur et de nuit, elle semble une âme errante, sur l'eau qui dans l'ombre luit. Radieuse elle se joue, sur les lotus entr'ouverts, comme un baiser sur la joue de la naïade aux yeux verts. Que cherche-t-elle? Une proie? Sa devise est cruauté. Le carnage met en joie son implacable beauté. Mea culpa. Mea culpa. Je m'accuse de n'être point décadent. Dans les fruits trop verts, ma muse n'ose pas mettre la dent. Les gambades périlleuses ne sont pas de mon ressort. Ces gaietés sont dangereuses pour qui n'est pas assez fort. La témérité m'enchante chez les jeunes imprudents. Mais tranquillement je chante, laissant passer les ardents. Ils vont, rompant tous les câbles, franchissant tous les fossés, truffant d'étranges vocables, les hémistiches cassés, et composent des salades de couleurs avec des sons, à faire tomber malades les strophes et les chansons. Du diable, si je m'y frotte, tout ça n'est pas pour mon nez. On m'enverrait à la hotte avec les journaux mornés. Je deviendrais vétaphone si j'allais en étourdi, m'égosiller comme un faune, fêtant son après-midi. Laissons tous ces jeux d'adresse à l'érudit, au savant. Ce qui siérait à l'altesse ne vaut rien pour le manant. Monsieur Jacques D. Jeune homme heureux à qui tout sourit dans la vie, garde bien ton bonheur. Tu n'as jamais connu la haine ni l'envie, la paix est dans ton cœur. Ta mère n'est plus là, mais ton père est un frère, et ta femme est un ciel. La coupe qui souvent n'a qu'une lie amère, pour toi n'a que du miel. Peut-être voudrais-tu guerroyer dans l'armée des conquérants de l'art, et qu'un jour t'acclamant, pour toi la renommée, déploya l'étendard. Imprudent, fuis la route où son clairon résonne, elle mène à l'enfer. Si la déesse au front nous met une couronne, la couronne est de fer. Tu connaîtras, hélas, si ton charme est sa roue, dans ce chemin glissant, l'ornière qui se creuse, et le froid sur ta joue de l'aquilon puissant. Tu connaîtras les yeux menteurs, l'hypocrisie des serments de main, le masque d'amitié cachant la jalousie, les pâles lendemains. Ces jours de triomphe où le troupeau vulgaire, qui pèse au même poids, l'histrion ridicule et le génie austère, vous met sur le pavois. La gloire est infidèle et c'est une maîtresse,
plus âpre que la mort. Quand on a le bonheur, à quoi bon cette ivresse? Crains de tenter le sort. Je sais qu'on avertit en vain ceux que dévore la soif de l'inconnu. Si le soir est trompeur, souviens-toi qu'à l'aurore, je t'avais prévenu. À Madame Pauline Viardot, gloire de la musique et de la tragédie, muse qu'un laurier d'or corona tant de fois, oserais-je parler de vous lorsque ma voix, au langage des vers follement s'étudie? Les poètes guidés par Apollon vainqueur ont seul assez de fleurs pour en faire une gerbe, digne de ce génie éclatant et superbe qui pour l'éternité vous a fait leur sœur. Du culte du beau chant, prêtresse vénérée, ne laissez pas crouler son autel précieux, vous qui l'avez reçu comme un dépôt des cieux, vous qui du souvenir êtes la préférée. Ah, comment oublier l'implacable fidèse de la mort maternelle endurant le supplice, Orphée en pleurs qui pour revoir son Eurydice, enhardi par Eros pénètre dans l'Hadès. Grande comme la lyre et vibrante comme elle, vous avez eu dans l'art un éclat non pareil. Vision trop rapide, hélas, que nul soleil dans l'avenir jamais ne nous rendra plus belles. Qu'avec un aime. Le chien n'est qu'un animal, mais l'homme, par qui tout change, de l'animal fait un ange, de la bête un idéal. De museau noir, un poème, de jet brillant au soleil, rien sous les cieux n'est pareil aux pattes du chien qu'on aime. À ses oreilles, tombant, avec grâce, redressées, selon comme vont les pensées de cet être captivant. Un sourire est dans sa queue, le grand poète l'a dit, si quelqu'un true en midi, on l'évite d'une lieue. À son chien se confiant, chacun pousse le courage, jusqu'à braver de la rage le péril terrifiant. Devant un Azor qu'on admire, le genre humain disparaît. Pour plus d'une, que serait un amant près de Zémire. Ce fantoche intelligent, grâce aux erreurs que je blâme, peut-être en les partageant, prend le meilleur de notre âme. À Monsieur Gabriel Fauré. Ah, tu veux échapper à mes vers, misérable? Tu crois les éviter? Ils sont comme la pluie. Il n'est ni Dieu ni diable qui les puisse arrêter. Ils iront te trouver, franchissant les provinces et les départements, ainsi que l'hirondelle avec ses ailes minces, bravant les éléments. Qui tu fermes ta porte, alors par la fenêtre, ils te viendront encore, étincelants, cruels, comme de la farêtre, sortent des flèches d'or. Et tu seras criblé de rimes acérées, pénétrant jusqu'au cœur,
et tu pousseras des clameurs désespérées, sans calmer leur fureur. Pour te défendre, volette à l'oreille rebelle, tu brandiras en vain du dieu Pan qui t'a fait l'existence si belle, la flûte dans ta main. Elle rend sous ta lèvre experte et charmeresse un son voluptueux qui nous donne parfois l'inquiétante ivresse d'un parfum vénéneux. Des accords savoureux, inouïs, téméraires, semant un vague effroi, apportant un écho des surhumaines sphères, inconnues avant toi. Mais à l'essaim de mes vers, tourbillonnant, farouche, sur elle s'abattra, obstruant les tuyaux. Le sens deviendra louche des sons qu'elle émettra. Puis, joie inutile entre tes mains d'athlète, la flûte se taira. Ô vengeance terrible et dont l'ingrat poète, le premier gémira. Car, pour lui, le retour de la rose ingénue, après l'hiver méchant, après un jour brûlant, la fraîcheur revenue, ne vole pas ton chant. Le chêne a-t-il grandi? Tient-il bien sa promesse, ami des anciens jours? Et ce que tu disais de lui dans sa jeunesse, le penses-tu toujours? Oui, c'était bien un chêne, et d'une fleur de serre, il n'a pas l'agrément. Son écorce est rugueuse et sombre. En pleine terre, il a cru lentement. Sa racine sentit bien souvent de la roche, le contact détesté, mais la contourne et sur elle s'accroche, avec ténacité. Sa tête, sans orgueil, dépasse à peine l'herbe. Qui durera verra. L'herbe sera fauchée, et la cime superbe longtemps s'élèvera. L'arbuste pousse vite et son riche feuillage a bientôt recouvert le jeune arbre sans grâce et sans fleurs, que même âge fait moins fort et moins vert. Sois patient, le temps qui sans pitié ravage, et la tige et la fleur de l'arbuste sera du vieux chêne sauvage, consacré à la valeur. Ses branches se tordant ici que des reptiles, crotteront dans l'avenir, quand on aura perdu des plantes inutiles, même le souvenir. À toi merci, prophète aux strophes téméraires, pour avoir deviné que le frêle arbrisseau, battu des vents contraires, était prédestiné. Modestie. Plus d'un croit à sa victoire, n'étant pas très érudit, à qui connaît mieux l'histoire, tout orgueil est interdit. Tu pensais, triste éphémère, atteindre au comble de l'art, poète. Regarde Homère, ô musicien, Mozart, à tous ces géants énormes que nous montre le passé, compare tes maigres formes aux lutteurs bientôt lassés. Les forces de la nature, ils ont la fécondité, ils ont la haute stature, la surhumaine beauté. De ces montagnes sublimes, qui sans effort à nos yeux, montrent des fleurs, des abîmes, et la neige dans les cieux. Si nous écrivons 3 lignes, l'univers tout étonné est averti par des signes qu'un chef-d'œuvre nous est né. Étourdi par le tapage, l'univers est en arrêt. Le temps souffle sur la page, le chef-d'œuvre disparaît. On encense des idoles
avec les genoux pliés, ceux dont on boit les paroles, demain seront oubliés. Ne va pas, toi qui m'écoutes, en prenant des airs narquois, t'aventurer dans des joutes, avec les grands d'autrefois. Tu te verrais, pauvre athlète, aussi faible qu'un enfant, qui prendra une arbalète pour combattre un éléphant. Augusta Holmes, l'Irlande t'a donné à nous, ta gloire est telle qu'un double rayon brille à ton front. Astarté, aussi belle que toi, ne savait qu'être belle. Sappho qui t'égalait n'avait pas ta beauté. Tu chantes comme vibre une forêt superbe, qu'agite la fureur des grands vents déchaînés, comme au feu des midis la cigale dans l'herbe, comme sur un récif les flots désordonnés. Ton talent réunit la force et la souplesse, et d'une défaillance il n'a pas à rougir. Si tu peux gazouiller comme en son d'allégresse, l'oiseau des champs, tu sais comme un fauve rugir. La République, l'art et l'amour ont ensemble mêlé leur voix, guidés par ta puissante main. Cette main qui jamais n'hésite ni ne tremble, que la lyre soit d'or ou qu'elle soit d'airain. Tout un peuple a chanté l'hymne de délivrance. Vignerons, matelots, artisans, laboureurs, artistes et savants parurent de la France, les guerriers, les enfants qui leur jettent des fleurs. À ta flamme allumée en brillante spirale, la flamme des trépieds sur tous les fronts à lui, et nous avons trouvé dans l'ode triomphale, pour le grand centenaire, un chant digne de lui. La patrie adorée au tout-puissant génie te presse avec amour sur son cœur glorieux. Sois par nous acclamé et par elle béni, et puisse ton étoile illuminer les cieux. À la même, il est beau de passer la stature commune, mais c'est un grand danger. La vulgaire déteste une gloire importune qu'il ne peut partager. Tant qu'on a cru pouvoir vous tenir en lisière, dans un niveau moyen, on vous encourageait, souriant en arrière et vous disant « C'est bien ». Mais quand vous avez eu le triomphe insolite, l'éclat inusité, cet encouragement banal et vint bien vite. De vous s'est écarté. Et vous avez senti le frisson de la cime qui, seule dans le ciel, n'a que l'azur immense autour d'elle, l'abîme et l'hiver éternel. On craint l'effort. Celui qui dompte la chimère est toujours détesté. La haine est le plus grand hommage. Soyez fiers de l'avoir mérité. Ignotier sautant. La mer tente ma lyre avec ses épouvantes, ses caresses de femme et ses goémons verts. Ô mer 3 fois perfide, alors que tu me hantes, sur mon indignité j'ai les yeux grands ouverts. Pourrais comme un autre en alignant des rimes, dire ton glauque azur aux vastes horizons. Pourrais par des mots semés sur tes abîmes,
faire comme les flots s'entrechoquer des sons. Mais non, je suis trop peu pour cette rude tâche. Tu m'as découragé par ton immensité. L'effort est surhumain et je me sens trop lâche pour peindre dans mes vers ta terrible beauté. Que d'autres plus hardis t'adressent la parole, compare ton murmure à celui du sapin. Je n'ose pas, et puis ce serait chose folle de te chanter encore après Jean Richepin. À Monsieur Pierre B. Pierre, je t'ai vu naître et de ta jeune gloire, j'aimerais fêter les lauriers radieux. D'où vient donc ton silence et quelle est l'humeur noire qui fait plier ton aile et te fermer les cieux? Je la connais. Je sais qu'une triste chimère a toujours assombri ton âme. La vertu que tu voulais chanter dans ton désir austère a mis son doigt glacé sur ton luth. Il s'est tu. La vertu que le ciel me garde dans mes dires. Il n'est rien de si beau, de si grand mes yeux. Mais que moi ton père est là pour t'en instruire, on la célèbre mal dans la langue des dieux. Quand Homère chantait la colère d'Achille, quand Horace effeuillait des roses sur le vin, sur la reine Didon lorsque pleurait Virgile, inventant pour la plaindre un langage divin. Nul d'entre eux ne songeait à réformer le monde. Poète, il faisait des vers, comme en été. L'abeille cherche dans la corolle profonde son miel dont la saveur est une volupté. Rouvre ton aile, ami, sois digne de ta race. De corriger les mœurs ne va pas te flatter. Le feu de la jeunesse est la lave qui passe, et des sermons rimés ne peuvent l'arrêter. Chante l'astre, la fleur, les bois, la mer si belle, les splendeurs de la femme et les malheurs des rois, le tout-puissant amour, la vengeance cruelle, et non le pot-au-feu d'un ménage bourgeois. Sois poète, tes doigts savent toucher la lyre, et ils ont eu les leçons d'une savante main. Ah, comme il me sera délicieux de lire le volume de vers que tu feras demain. À Grenade, l'Alhambra combattit les enfants du prophète. Contre la vétusté vaillamment se défend. Il est toujours pareil comme pour une fête. On dirait qu'il espère, on dirait qu'il attend. Qui sait, toujours l'islam agrandit son empire. Et les fils de Mahom, enchantement des yeux, quand le Christ ne sera plus pour les maudire, n'y replanteront pas l'étendard des aïeux. Car le Christ dont la croix pâlit sur les murailles n'est plus l'inspirateur des conquérants jaloux. Les peuples d'Occident se livrent des batailles, mais ce n'est plus la foi qui dirige leurs coups. Ils ergotent sans fin sur des questions vaines, et ils veulent agrandir la terre sous leurs pas. Et, faisant bon marché des souffrances humaines, devant les pleurs, le sang, ils ne désarment pas.
ne veulent pas voir, aveugles et stupides, l'ange exterminateur qui vient pour les punir. Le néant est au bout des luttes fratricides. Ils disparaîtront tous s'ils ne savent s'unir. Et quand, repus de gloire et saoulés de garnage, ils seront endormis dans l'éternel sommeil, de l'Orient divin, d'où sont venus les mages, de l'Orient vainqueur renaîtra le soleil. Ne soyons pas trop débonnaires. Ne soyons pas trop débonnaires. Aimer quand même est lâcheté. Pour le méchant, restons sévères. Gardons au bon notre bonté. Pardonner, dit-on, c'est facile, et d'où même au cœur bien placé. L'âpre vengeance est inutile. Le mépris venge bien assez. Mais prodiguer à tous les maîtres le trésor de son amitié, jeter son or par les fenêtres à des assassins sans pitié. Devant eux ôter sa cuirasse, presser sur un sein désarmé, ceux dont on peut suivre la trace à tout le mal qu'ils ont semé. Ce n'est pas seulement faiblesse, c'est une mauvaise action. De quoi paiera-t-on la tendresse, la fidèle dévotion? De l'ami vrai, si l'hypocrite, dont le sourire est plein de fiel, comme celui qui la mérite, reçoit l'amitié, don du ciel. Pour le titan, point de clémence, il est précipité des cieux. Le dragon périt sous la lance de l'archange victorieux. Ayons plus de miséricorde, mais pas de tendrissement vain. Aux méchants le sage n'accorde qu'un entier parfait dédain. Des heures, toutes nous blessent, la dernière nous tue, ayant enfin pitié, quand elle achève sans colère, l'œuvre faite plus d'à moitié. Les autres, même la plus douce, hélas, nous usent lentement, et chacune d'elles nous pousse vers le funèbre monument. Funèbre? Non. Quelle caresse vaut le sommeil sans lendemain. Vienne l'heure, pâle maîtresse, qu'on n'espère jamais en vain. Elle viendra, consolatrice, tarir la source des remords, telle passion tentatrice, ne trouble le repos des morts. Ces heures, pleines d'espérance, de terreur ou de volupté, ne sont pourtant qu'une apparence, un rêve sans réalité. Le temps, l'espace, vain mirage, mots-clés auxquels rien ne répond, bruit de la vague sur la plage, du caillou dans le puits profond. Avec le maître et l'heure, infime, l'homme prétend jauger les mers, dont l'infini creuse l'abîme, qui pour flot ont des univers. Sonnez, sonnez, heure futile, mensonge par l'homme inventé. Raisonnez, vos sons inutiles se perdent dans l'éternité.
Amorum, tu m'as persécuté toujours dans ta colère. Tu n'as pas pardonné. Ô Vénus, au grand art, à l'étude sévère, mon cœur se fut donné. Et tu m'as mise au flanc la chimère éternelle de l'idéal rêvé, l'amour pur comme l'eau des lacs, profond comme elle, que je n'ai pas trouvé. Qui sait, pour vivre heureux dans les bras de la femme et protégé par toi, fille des flots amers, peut-être au fond de l'âme, faut-il avoir la foi. Ne pas chercher un cœur pareil au sien, qui batte toujours à l'unisson, se contenter de la poupée, et quand on gratte, rire en voyant le son. Croire quand même, alors que l'effronté mensonge vient à nous crever les yeux. Prendre pour vérité ce qui n'est qu'un vain songe, et l'enfer pour les cieux. Oublier tout, ne voir que la femme en ce monde, se coucher sur le seuil, et sous un pied vainqueur jusqu'en la boue immonde, abattre son orgueil. L'homme, ô Vénus, peut-il dans ton culte perfide trouver le vrai bonheur, s'il doit sacrifier sur ton autel avide ce qui fait sa grandeur? Qu'il soit maudit, l'autel dont la flamme dévore, et la science et l'art, qui bannit la pensée du cœur qui l'adore, veut le sang pour sa part. Déesse sans pitié, charmerais-tu le monde pour le déshériter? Mais hors de la beauté, tu dois être féconde ou ne pas exister. Adam et Ève. L'ivresse est envolée et l'espérance est morte. Ils ont goûté le fruit de l'arbre défendu. Jamais l'ange pour eux ne rouvrira la porte du paradis perdu. Depuis que du bonheur ils ont touché la cime, soumis au châtiment, résignés à souffrir, ils ne regrettent rien, ni l'exil, ni le crime, ni l'horreur de mourir. La faim, la soif n'ont rien dont le cœur se désole, ni le soleil de feu, ni le désert géant. Qu'importe, ils ont l'amour, de tout il les console, et le reste est néant. Car l'amour, engendrant volupté et torture, n'était pas dans l'Éden aux vertus condamnées. Il fallait, pour qu'il fût connu des créatures, que le crime fût né. C'est sur le désespoir que fleurit l'espérance, pour que leur eût devint l'amour prodigieux. Il fallait aux humains le remords, la souffrance et les pleurs dans les yeux. Si qui dit, ce mot du tentateur suprême, était-ce donc vrai? Le mal nous a divinisés. L'homme innocent jamais n'eût connu par lui-même tout le prix des baisers. Il change notre bouche en exquise blessure, par où coule à longs traits le sang des cœurs maudits, nous rendant chaque jour, mortelle nourriture, le fruit du paradis. Tu savais bien, Yahvé, qu'en sa chair frémissante, l'homme prend à bénir et prend à blasphémer, cache une âme qui brûle, à vouloir impuissante et faite pour aimer. Tu mets près de la lèvre un fruit qui la désire. Tu dis, c'est le plaisir, n'y touchez pas. Pourquoi? Sous notre pied glissant, l'abîme nous attire.
Qui l'a creusé? C'est toi. Son temps de ton pouvoir s'ébranler l'édifice. Ô Dieu cruel, en vain pour acheter le mal, tu donneras ton fils, offert en sacrifice, comme un vil animal. Trop tard, le blé se sèche et l'ivraie fertile. Trop tard, le mal a fait son œuvre pour toujours. Ton fils sur un gibet souffre et meurt inutile. Et l'homme, plein de jours, dédaignant tes Éden, méprisant tes supplices, laissant au chérubin ta céleste sillon, bravant la mort, l'enfer, se plonge avec délice dans la damnation. Tiki-ti. Non, non, le tentateur des âmes n'a pas dit vrai, car l'homme est plus grand que les dieux, qui, n'ayant pas brûlé des diaboliques flammes, se contente des cieux. L'homme règne en vainqueur sur la terre sublime. Il vit, les dieux sont morts ou se taisent, lassés. Son front touche le ciel, son pied fouille l'abîme, lui seul. Mais c'est assez.